aquí no encontramos otro aparcamiento. ¿Qué? Aquí no encontramos aparcamiento. Digo ya que no. Esto es petado. Pero si aquí no hay. ¿Qué? Que aquí no hay. ¿Aquí no es donde tú decías de quedar? No. Es pasando todo. Mira, surfista allí. Te vas a pulir la tarjeta de memoria.